Bon dia, bon dia, bon dia povu di Kabu Verdi, bon dia. Bon dia, N sta muitu tristi. N sta ben traze es kiston ki inkrivelmenti povu di Kabu Verdi, mi N ka se kuze ki sa pasa ku nos povu di Kabu Verdi. Pa informason ki N tene, N ta poi nhos fotu un sinhora ki toma vasina AstraZeneca na Kabu Verdi, na São Nicolau, dja more. Agora N ta poi nhos fotu di kel sinhora i se família ki ta fala ku mi. N ta poi nhos tanbe mensajen ki é pa nhos odja. N ta pidi en primeru di tudu kada un di nhos, nhos konpartilha es live li, txoma más algen, pamodi inda nu ten komu salva kel otus dozas ki sa ta ben dadu ki podi mori montanha di algen. Favor ki N ta pidi nos tudu emigranti nes mumentu li. Favor ki N ta pidi nhos, nhos konpartilha, tag nomi di algen, mensajen, nhos faze kon ki es mensajen bai más lonji, más rápidu pusível, antis di ten más mortis na Kabu Verdi, na nos família. N sta indignadu i xatiadu. Ku dor, ku kalma. Onti N txiga nha kaza, N kaba di faze un vídiu di noti ki éra un brinkadera. Primeru kuza kantu N ta txiga nha kaza, N kantu vídiu tirmina, N abri mensajen pa N odja, pamodi N ta resebe montanha di mensajen pa dia. Mensajen ki minina manda-m, Nha avó dja móre. Ma dja nu papiaba antis. E fla-m, Ate ki enfin, nha avó dja móre. Bu avó dja móre. I, ma antis, N sa fazeba nha vídiu, kantu N txiga kaza ki N atxa nha avó dja móre, N ka abri tilifóni. N subi kama, N deta móda ki é nha avó, móda ki é nha mai. Gentis, N ka, eli, N ka odja nada na Facebook. N subi kama, N deta. N xinti un tristeza, N xinti prezensa di kel sinhora ki móre. Ki N ka sabe é kenha, se nómi e ka konxe-m, ma N xinti se spiritu na mi. Da-m un mágua, un mágua ki nhos ka ta tene noson di kuzê ki é óra ki bu ta perde bu mai ku bu pai. Ami N ta odja-l na otu algen óra ki móre ô ki matadu ses algen. Xinti-l pamodi nha mai ku nha pai ô nha avó ô nha família perde. N subi kama N deta tristi. Kel tristeza ki N deta, nhos diskulpa-m si N txora. Kel tristeza ki N deta é un tristeza N ka ten, N ka ta konsigi diskreve. N xinti mi sô. N xinti kel sinhora Pamodi ki un sinhora grandi, un sinhora grandi ki vive duranti tudu se anu di se vida, ki kria ses fidju, ses netu, ses bisnetu na São Nicolau, un sinhora talvês ki nunka munta avion pa sai pa stranjeru, un sinhora ki nunka preokupa na ten un karu, un sinhora, bu se modi ki nos gentis grandi é, nos gentis grandi é pilar di nos identidadi, é ta ben di jerason pa jerason. Nhos diskulpa-m si N sta txora. I kel sinhora onti es manda-m fotu del, N ba djobe na pájina, N atxa fotu di kel sinhora dja móre na São Nicolau. Agora go, xa-m ben fala ku nhos primeru pa nhos pode odja kuzê ki kontise. Nhos txoma algen pa ben odja es vídiu li, kuzê ki kontise. Primeru di tudu, xa-m poi nhos. Kenha ki é sinhora? Primeru di tudu, nhos odja kel sinhora li. Kel sinhora li é kel-li ki móre. Ali más un fotu del. Sinhora ki kume batata, ki bebe leti, ki kume produtu so natural. Algen di tenpu antigu ka ta duense ku dos kantiga. Nos gentis grandi ten konstituison más forti ki nos ki é jóven ki sa ta vive di un manera ha, ki sa ta kume kes produtu prosesadu, ki ta bebe, ki ta droga, ki ta ten prostituison. Imajina, sinhora di kel-li staba ku se vida i ku saúdi. Ami N fazeba vídiu pa ka da nos gentis grandi vasina, pamodi nos gentis grandi é xeiu di imunidadi. Purki vasina es ta ba da-u un asukar ku uns dozas di algun di un produtu, N tene el skritu, ma N ka tene el ben studadu, ka pa N ben aprizenta nhos. É pa da-u imunidadi pa ba konbati kontra Covid 19, pa bu korpu pode adapta. Kel-li é kel primera dozi. Kel primera dozi ki algen ta toma vasina, nada ka ta faze-u, nen bu ka ta xinti-l. Nhos sabe kel-li é moda bu bebe un kopu di agu. Ma ora ku ta toma kel sugunda doza, bu ta ba dadu, bu ta podu Covid 19 na bu korpu pa kel primera dozi ki bu dadu pa pode dau imunidadi i enerjia pa pode guentau pa u ka more, pa kel virus ka ka atakau ku agresividadi. Es ta dau un doza pa difendeu, ki é normal, ki é ka nada di mas, asukra, kuzas ta dau imunidadi, dispos es ta injetau Covid 19. Ma ten txeu algen ki ka pode resebe kel, kel, kel vírus na korpu. Kel sinhora li móre. Gó nu ben odja gó mensajen ki N ben ta troka ku kel minina désdi antis. Nhos ba ta lé. Pa mi N ka sa konsigi lé. Nhos odja la sin la. E fla sin. Sta nha kel mensajen li. E fla sin. I ami, nha avó, sta nha kel mensajen li. Nha avó, pa mi N ka sa konsigi lé pamodi agu sta bazando oji, N sa ta konduzi. N ka ten komu faze es vídiu oji se ka gósi li. Nhos diskulpa-m. Ma N ten serteza ki spiritu di kel sinhora li sta li sin li, sta djuntu ku nos, sta li sin li ta odja ki di faktu nos tudu ten komu salva nos gentis grandi i nos tudu sta djuntu ku el sikrê sta mortu. Nu sta li ta luta pa un algen ki dja móre. Nhos odja kuzê ki kel sinhora i, i se, se, kel, kel pesoa li manda-m. Poi sin, N paga se nómi di riba pa ka parse. El é família prósimu di sinhora. El fla, Vovó, ba toma vasina. Sta nha kel-la ki sta skritu. Ki el fla, mi N sabe kuzê ki el fla. Vovó ba toma vasina. Dispôs di xis minutu, vovó da tronbozi. Kel-la é antis di el móre. Vovó da tronbozi. Bu flaba mi, bu tinha razon. N ka se si sta li sinhor. Poi un monti mensajen. El fla si, Alex, bu tinha razon. Primeru, antis di kel-li, antis di kel-li, éra pa N poba el antis. Antis di kel-li, el fla, Alex, bu tinha razon. Kes vídiu ki bu faze di Covid 19 pa ka toma vasina, bu tinha razon. Nha avó ba ospital na São Nicolau ba toma vasina. El toma vasina. Na meiu dia, ou kizer, dipôs di un óra, duas óra di vasina, el da tronbozu. Dja nhos obi kel mensajen li. Agora, xa manda nhos kel otu mensajen. La si, el fla si, axu eu, pamodi N tene el tudu kuzadu. I nhos ba ta lé, nhos odja ke ka mintira. I, i, ami, i nu ka sabe ki kontese, ma nha pai sa ta ba São Nicolau pa ba sabe kuzê ki kontese ku nha, ku nha, ku nha avó. Kel el ki sa papia ku mi na tilifoni, kaba el manda mensajen skritu. I ku nha avó, pamodi nha avó dja interna, dja pa, dja, dja da trombóziu i ningen ka sabe kuzê ki kontese. Pur isu ki nha pai sa ta sai di ilha, di un ilha pa kel otu ilha, pa ba di São, pa São Nicolau pa ba sabe kuzê Kontise ki se avó. Ok. I nhos lé mensajen li si li. Nhos lé mensajen li si li. Nu ata bai mas un otu. Dispôs, la si la e poi feio pamodi se avó. Dja sega, pamodi N ka sa ta lé. Fatia, se avó dja sega, se avó ka sa ta odja, i se avó dja na kel otu mensajen, na kel instant ki el poi pamodi se avó dja sega, axu eu, pamodi mi N ka sa ta lé-l, pamodi N sa konduzi, nhos ba ta lé nhos. Dispôs el poi, vó dja móre, se avó dja móre. Agora gó, nu ben entra live. Chantal pa N papia mi. Kantu el manda-m mensajen primera bes, N fla-l si N ben pa live, bu ben papia pa es situason? El ka risponde. I nu troka di mensajen, N fla-l si no, é midjór bu ben pa live, bu ta ben papia kuzê ki di faktu kontise ku bu avó. I el fla ki, Ah, no, dexa nha pai ba pa São Nicolau, el ta ba sabe kuzê ki kontise, dipôs el ta da más informason i tal. Ker dizer, bu avó ta móre dipôs di ki el toma vasina. Dipôs di ki el toma vasina, ka ten nen dôs simana, ka ten nen dôs simana ki el toma vasina, é poukus dias. É dias ki kontise, é ka son poukus dôs simana, N sta ta da nhos un izénplu. Ka ten nen simana ki kontise nau. Agora, si abo dja toma vasina di palmanhan, di tardi, pa meiu dia, dja da trombozi, abo dja manda mensajen, ami dja N fla-u, nau, bu ta ben pa la i ben papia. Nau, Alex, spera, spera nha pai ba pa São Nicolau. Se pai ta pa São Nicolau, nha avô dja sega. Dispôs, nha avô dja móre. Aí ta manda mensajen, Alex, Gosi es ta ben fla, es ta ben fla ki dilegason di saúdi ta ben fla pamodi é ka vasina ki matal. Ma mudjer antis di moreba staba ku saúdi, staba dretu. Mudjer ka ba ospital duenti, mudjer ba toma vasina. Pamodi ki mudjer ba toma vasina? É pamodi nhos. Nhos família, nhos netu, nhos fidju ki é kulpadu. Pamodi un mudjer bédja, un mudjer grandi ka ta sai nen pa ba lója ba faze kónpra ki fori pa la ospital ba toma vasina. Ha? Nhos risponde-m, anos mê ki sta mata nos família. Pamodi pa un mudjer grandi, otu nen skrebe ka sabe. Pa nos idozu, otu nunka ka ten, e ka ten rapaz, ka ta trabadja, e ka, e ka, e ka ten kar pa el konduzi, tilifoni fo, i, i, i selfoni es ka ten, nen nada. Tudu mensajen ki ta txiga na un mudjer grandi é netu ô fidju ki ta leba-l. Pamodi es, es ka ten internet. Es ka ten tilifoni, es es ka ten kar, es es ka ten kondisons, es ka ta anda txeu, pamodi es é dentu di kaza, ta kuida di kaza ti fin di ses vida. Agora, pa família, fidju i netus, ta panha avó, N ka fla el, kenha ki panha avó? ki ba da avó vasina la na ospital o sentru di saúdi na São Nicolau, é bo ki leba bu avó o bu família pa ba móre na ospital. Pamodi kenha ki sta la pa da vasina, ael é pa el da vasina. É. Nha jenti, nhos obi li. Es korta vídiu. Es fla ten prubléma di konekson. Nhos sa ta obi dretu? Nhos sa ta obi dretu? Nhos fla-m si nhos sa ta obi son. Nhos fla-m si nhos sa ta obi son. Nhos responde-m, jenti, pamodi I ami dja N ka sa nporta mas ku mas nada ku Facebook, ku ka Facebook, ku connection. Nhos responde-m si son sa ta sai. Ami N ka ta vive di Facebook. Kel ki N pode salva, N ten txansi inda. Nhos responde-m, nhos skrebe, nhos skrebe, nhos skrebe, nhos skrebe, nhos skrebe. Ó, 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 Adriano, Adriano, es koza li é más sériu di ki bu vida. Kel AstraZeneca ki sta na Cabo Verde dja dadu mudjer dja more ali ku prova li. Dexa di brinka ku vida di algen. Si abo ten Deus na kurason, dexa di brinka ku vida di algen men. Nhos risponden, nhos risponden si nhos sa ta obi. Gentis, nhos risponden, nhos skrebe, ka nhos da dedu, nhos skrebe si vídiu dja korta. Si, ah, nhos responden, gente. Nhos responden si vídeo, si es corta vídeo. Nhos responden, gentes. Nhos responden si vídeo sa ta da. Nhos responden. N ta faze-l di otu manera. Ten várius manera di faze pa es notísia li txiga. Ami Facebook pode blokia-l. Ami N ka meste sabe di Facebook. Ami kel-li é ka nha vida. Ami N sa ta da nha parti, nha kontributu pa povu di Kabu Verdi. Nhos responde-m, gentis. Nhos responde-m Si live dja tranka pamodi keli é ka di Deus. Keli é ka di Deus. Deus é todo poderoso. Tudu kel ki sa ta luta pa distrui se povu di Deus ta sufri konsekuensia i gravi. Gentis, nhos risponden video dja tranka, video ka sa ta sai, N ka sa ta obi ningen ta Kumenta live live di ki ta inkumenda mas nhos risponden nhos risponden nhos risponden. Adriana abo é ka nun abo é ka nada di saúde abo é simplesmente um gota de água nos na tudo abo é ka cientista abo abo bu forma na bu área ponto bo bu ka ten txeu kuza txeu nau ka bu pensa pamodi abo é más di ki kel kuze ku sa pensa bu studa na saúde na sinceramente propi bu forma na bu área é kela nada di outro mundo nhos responden gente nhos responden xa-m fitxa vídeo pamodi nhos ka sa responden Xa-m fitxa vídeo. Xa-m fitxa vídeo. Nhos ka sa risponde. Nhos risponde-m si live ka sa bai. Live ka sa bai pamodi dja es blokia. Dja es blokia live.